Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut liesen ech iech eng Säit aus mengem Witzbuch vir, an zwar d'Säit Nummer 22. Jo, 22, dat ass de Witz Nummer 46 op der Bourse. Wéi kritt een e Mann, deen op der Bourse schafft, am séierste vun engem Bam? Einfach d'Seel duerchschneiden. Voilà. Comment arrive-t-on à détacher quelqu'un euh, qui travaille à la bourse Comment arrive-t-on à le détacher au plus vite d'un arbre? Einfach d'Seel duerchschneiden, tout simplement découper la corde. Jo, dat ass e Witz fir all déi Golden Boys, all déi Superstaren, déi op der Bourse schaffen. Heiansdo klappt et net an dann ass deen een oder aneren, deen huet sech tatsächlech da schonn d'Liewe geholl, donc il s'est suicidé parce que ça n'a pas fonctionné à la bourse. Dat ass e Witz, mee dat ass leider och dacks trauereg Realitéit. An dann Witz Nummer 47, Zigaretten, Firwat kréie Leit déi fëmmen ni Alzheimer? Well se virdru stierwen. Pourquoi est-ce que les gens qui fument n'obtiennent jamais Alzheimer, la maladie d'Alzheimer? Well se virdru stierwen, parce qu'ils meurent avant. Jo, normalerweis kritt ee jo Alzheimer, wann ee bis méi al gëtt, mee wann een natierlech vill fëmmt, dann ass d'Gefor grouss, dass ee scho virdrun zum Beispill u Longekriibs stierft. Dat ass nëmmen e Witz, he? An dann Nummer 48, Räich ginn, devenir riche. E Multimilliardär gëtt vun enger Journalistin gefrot, wéi hien et fäerdeg bruet huet, fir esou räich ze ginn. Gedold. Mat Gedold erreecht een alles. Alles? Kéint der da mat Gedold zum Beispill och Waasser an enger Passette transportéieren? Absolut, ech brauch just mat Gedold ze waarde bis dat Waasser fréiert a scho klappt och dat. Hahaha. Donc un multimilliardaire, il est demandé par une journaliste comment il a réussi pour devenir tellement riche, wéi hien et fäerdeg bruet huet. Fäerdeg bréngen. Gedold, patience. Avec de la patience, on obtient tout. Een, c'est on. Alles, tout. Est-ce que vous pourriez transporter avec de la patience également, par exemple, de l'eau dans une passette? Zum Beispill. Par exemple. Absolut, certainement. Ech brauch just mat Gedold ze waarden, je n'ai qu'à attendre avec de la patience, bis datt d'Waasser fréiert, jusqu'à ce que l'eau gèle, a scho klappt och dat, et voilà que cela marche aussi. Och, aussi, également. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech dës Sendunge preparéieren heesche Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.